selalu memberikan kesehatan dan keafiatan kepada kita semua dan menyembuhkan segala penyakit yang ada di badan kita dan membimbing hidup kita menjadi orang yang husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Pada pertemuan telah lalu kemarin kita sudah membahas sebab-sebab daripada sujud sahwi. Kita ulang lagi. Yang pertama itu adalah sebabnya fi'lu ma yubtilu amduhu wa la yubtilu sahwu idza fa'alahu nasiyan. Melakukan sesuatu yang membatalkan salat amduhu karena bersengaja melakukannya itu wa la yubtilu sahwu dan tidak membatalkan kalau karena lalai atau kalau karena lupa. Idza fa'alahu nasiyan, apabila dia melakukannya itu karena lupa. Kal aqlil qalil, seperti makan sedikit itu kayak simsah, simsatun simsataini, seperti dua selilitan ya. Nah, seperti kesulitan yang di gigi kita makan itu kalau seandainya bersengaja itu batal. Tapi kalau karena bersengaja itu tidak membatalkan dengan salat kita atau karena lupa. Nah ini. Lalu masalah di sini, nah itu termasuk itu sujud sahwi. Mas'alatun hunaka fi'lun la yubtilu amdu sahwa la sahwu wa yusannu lahu sujudu sahwi. Di sana itu ada perbuatan hunaka fi'lun la yubtilu amdu, tidak membatalkan dengan bersengaja, wala sahwu, tidak juga membatalkan dikarenakan karena lalai atau karena lupa. Wa yusannu lahu sujudu sahwi, dan sunat baginya sujud sahwi. Sekali lagi, ini perbuatan tidak membatalkan dengan unsur kesengajaan dan juga tidak membatalkan wala sahwu, begitu juga dengan lalai amduhu wala sahwu, sengaja atau tidak bersengaja tidak membatalkan. Namun dia sunat baginya sujud sahwi. Apa itu? Naqlu ruknil qauli ila ghairi mahallih, memindahkan rukun kauli bukan pada tempatnya. Rukun kauli itu seperti baca Fatihah, rukun kauli, baca tasyahud akhir, rukun kauli, membaca selawat pada Nabi pada waktu tasyahud akhir, rukun kauli. Nah itu. Nah bila itu terjadi, terbaca bukan pada tempatnya. Nah itu. Terbaca bukan pada tempatnya, maka di sini dikatakan di sini kalau Fatihah. Nah, lalu masalahnya, jadi di sini sesuatu yang membatalkan sengaja dan tidak sengaja, seperti rukun qaul ini, mau kita lakukan dengan sengaja atau tidak sengaja, kita baca Fatihahnya bukan pada tempatnya, maka di sini sunat baginya sujud sahwi. Nah itu. Lalu pula ada masalah fi'lun, hunaka fi'lun yubtilu amduhu wa la yubtilu sahwuhu wa la yusannu sujudul sahwi. Ada perbuatan yang membatalkan dengan melakukannya bersengaja. Tadi kalau di atas kan tidak membatalkan. Ini membatalkan dengan melakukannya dengan sengaja dan tidak membatalkan dengan tidak sengaja. Wala yusannu lahu sujudus sahwi, dan dia kada sujud sahwi. Ini di sini banyak benar kalau lu baca kitab ini pian menerimanya bingung itu benar ya. Kalau baca kitab ini, cuma kada mau baca kitab dulu karena nanti lu simpulkan inya pada 3 poin atau 4 poin dia kesimpulannya itu. Kada perlu baca kitab dulu. Jadi ada masalah fi'lun, suatu perbuatan yubtilu amduhu, dia membatalkan dengan unsur kesengajaan. Wala yubtilu sahwu, tapi kalau kita melakukannya itu karena kelalaian, itu tidak membatalkan. Wala yusannu lahu sujudus sahwi, kada sunat baginya sujud sahwi. Nah, contohnya apa itu? Idza hawwala al-mutanaffilu fi safarihi dabbatahu 'anil qiblati sahwan wa raddaha fawran fala yasjudu lisahwi ma'anna 'amdahu mubtilun. Apabila orang yang melakukan sholat sunat mutanaffil naranya itu hawwala fi safarihi, lalu inya merubah arah berjalan dabbah di binatangnya. Hawwala, dia putarkan dabbahnya itu dari arah kiblat, atau hawwala dabbatahu,
Jadi terpindahnya kendaraannya ini daripada arah kiblat, tapi sahwan dia kada bersengaja memindahnya, pindah seorang waraddaha fauran, lalu dia kembalikan asalnya sudah menceng mau apa, mau kendaraannya ini sudah mau menceng dari kiblat, begitu mau menceng langsung raddahu fauran itu maksudnya dia kembalikan dengan langsung. Nah ini fala yasjudu lisahwi, ini kada perlu dengan sujud sahwi. Ma'ana amdahu mubtilun, tapi bila ini bersengaja waktu sembahyang itu diubahnya arah jalan nang kendaraannya ini atau kan apa tunggangannya ini seperti onta misalnya atau seperti kuda, dirubahnya daripada arah kiblat, itu batal sembahyangnya. Tapi kalau seandainya ini kada bersengaja, terubah seorang kembalikan sendiri pulang biar kada apa, biar kada melenceng daripada kiblat. Nah ini yang demikian, kejadian yang demikian tidak perlu dengan sujud sahwi. Tapi bila dia bersengaja sujud sahwi. Nah memutikin nang ini pian itu bingung benar nih. Nang piannya ini bingung benar. Ada nang sunat sujud sahwi, ada nang kada sunat, bersengaja dengan tidak bersengaja. Kita boleh simpulkan insyaallah. Nang kedua tarku ba'di amin ab'adin, ini sudah kita bahas kemarin. Meninggalkan daripada sunat ab'ad. Sunat ab'ad itu apa aja? Sunat yang hampir mendekati wajib. Tasyahudul awal. At-tasyahudul awal itu sunat ab'ad. Wa qu'uduhu, duduknya. Wa salatu ala nabi fi. Kemudian mengucapkan salawat kepada Nabi pada tasyahud awal, itu hukumnya sunat ab'ad. Tapi mengucapkan salawat kepada Nabi pada tasyahud akhir itu hukumnya rukun. Nah itu ulang. Nang kedua kunut wa qiyamu wa salatu ala nabi wal ali was sahbi fi, membaca dua kunut, mengucapkan salawat salam kepada keluarga dan sahabat Nabi, itu juga adalah termasuk daripada sunat ab'ad. Nah bila sunat ab'ad tertinggal, menyimpulkan aja, bila sunat ab'ad tertinggal seperti tasyahud awal tertinggal, sidin sudah berdiri jangan berduduk, bila berduduk ini bisa membatalkan sembahyang. Sikap makmum bagaimana, umpat juga berdiri, jangan kada berdiri, jangan tasyahud di belakang imam, itu bisa membatalkan sembahyang. Jadi sikap makmum wajib menghormati imam. Nang ketujuh doa kunut tertinggal, imam tertinggal sudah tersujud-sujud, subhanallah di orang semasa kita misalnya, lalu sikap makmum jangan sampai hendak berkunut di belakang imam, umpati imam sujud sah, apa umpati imam sujud, kena sebelum salam sujud sahwi. Sujud sahwinya sama-sama, dan hukum makmum sujud sahwi mengumpati imam itu juga hukumnya wajib. Kalau makmumnya kada umpat sujud sahwi, batalat salatuhu, batal sembahyangnya, kecuali ini niat muparokah. Kayaknya pilih kada keputikan ini baik, bingung benar nih. Wih, kayak apalah? Ulun di dalam baca kitabnya ini lah. Ini banyak mana masalahnya baik. Banyak mana masalahnya biar. Cuma lu kadang-kadang lu simpulkan 3 poin ini Jepang. Kada bapak lalu bacakan dulu, karena ada nama kitab baik, biar dia paham juga gitu. Nah, ini ada 2 kitab yang menjaga biar dia paham. As-salis naqlu ruknin qauli ila ghairi mahallih, memindahkan rukun qauli bukan pada tempatnya. Rukun qauli itu enggak diandak pada bukan tempatnya. Rukun qauli itu kan bisa seperti Fatihah, hendaknya berdiri. Membaca tasyahud awal tuh duduk, tasyahud akhir kan duduk pada tasyahud akhir. Nah, tapi pindah andaknya pada tempatnya. Nah, itu nang kayak apa? Nah, ini termasuk sujud sahwi. Wa idza naqala al-Fatihah aw at-tasyahhud al-akhir aw as-salatu 'ala an-nabi sallallahu ala alihi wasallam, sunnalahu sujud sahwi. Bila terpindah al-Fatihah atau tasyahud akhir atau salawat kepada Nabi, ini rukun qaulain nih. Inya bacanya itu kada di tempatnya. Baca Fatihah waktu rukuk. Bismillahirrahmanirrahim. Kada ingat sembahyang rukuk subhanallahil azim. Saya baca itu bisa juga kada ingat hayal bae sembahyangnya. Nah, kaganangan ada salah. Nah, itu dia sunat sujud sahwi. Tapi hukum sujud sahwi itu sunat. Nah, itu. Kayak perlu pian lah nih. Nah.
nang nyaman aja nanti lah. Lu simpulkan aja lah. Mulun baca apa ini pian, bingung banget pian bujur gak? Ini pian bingung benar. Jangan aja berkitab seberatan lu bacakan ya, rinci. Ini aja lah. Lu bagi 3 aja sudah biar nyaman. Nang tertinggal ini adalah nang tertinggal. 4 poin pembahasannya. Sunat ab'ad tertinggal, kuncinya aja langsung. Bila sunat ab'ad tertinggal dan imam meninggalkan seperti tasyahud awal sudah berdiri, seperti kunut sudah sujud. Nah, sikap imam adalah biarlah dia tertinggal, jangan dibuliki. Nah, ini biar nyaman aja nah. Jangan dibuliki. Nah, jangan dibuliki. Sebelum salam sunat sujud sahwi. Bagi makmum wajib sujud sahwi. Nah, itu aja lo. Ini nyaman aja. Saya juga membaca kitab itu pian pusing. Kemudian dia pusing pian menerima. Non butik itu nang mana bingung banget pian. Nah, satu. Kalau rukun, nah itu kuncinya apa? Itu kuncinya baik lah. Ulangi lagi, ulangi lagi. Bila tertinggal sunat ab'ad, apa aja sunat ab'ad? Tasyahud awal berserta titik bengeknya. Maksud titik bengeknya itu apa? Bersama nang anak buahnya lah. Tasyahud awal itu kan, nah termasuk tasyahud awal itu selawat kepada Nabi, itu bagian tasyahud awal. Nah itu. Kemudian tasyahud akhir. Tasyahud akhir itu bukan tasyahudnya, membaca salawat dan salam kepada keluarga Nabi, itu tasyahud akhir termasuk surat Al-Ahzab. Kunut itu salawat dan salamnya juga termasuk. Nah, pokok bilanya sunat ab'ad tertinggal seperti tasyahud lawan kunut tertinggal, biarlah tertinggal. Jangan dibuliki. Nah, itu ya, ini bahasa paling nyaman dah. Jangan dibuliki. Karena sebelum salam sunat sujud sahwi. Sujud sahwi apa kada ingat juga? Ada bapak sah sembahyangnya. Dah jelas lah. Cuma bilanya imam sujud sahwi, sikap si makmum wajib mutaba'atul imamihi bisujudi sahwi. Si makmum wajib hukumnya mengumpati imam untuk sujud sahwi, walaupun makmumnya ingat saja, nang kada ingatnya adalah imam. Nah, nang kedua, tertinggal rukun. Nah, ini ulang. Ini piannya ini kada pingatan pian masalah ini termasuk masalah sulit pian ini. Rukun tertinggal. Misalnya kita ketinggalan membaca surah Fatihah, itu rukun kauli, tertinggal. Beda tadi salah menempatkannya. Tertinggal Fatihah. Begitu tertinggal Fatihah, sadarnya kita Fatihah tertinggal, tapi dalam posisi kita membaca surah. Misalnya, wadduha wadlaili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ingat, Fatihah tertinggal. Begitu Fatihah tertinggal, maka kita mengulangi Fatihah yang tertinggal. Tapi kita ketinggalan Fatihahnya ini masih belum masuk kepada rukun berikutnya. Nah, rukun setelah membaca Fatihah itu apa? Yaitu rukuk. Kitanya masih belum rukuk lagi. Nah, kitanya masih belum rukuk. Fatihah tertinggal. Ingatnya ketika kita sedang membaca surah. Yang demikian cukup Fatihahnya kita buliki. Misalnya sudah wadduha wadlaili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Keganangan Fatihah tertinggal, yakin wujud Fatihah tertinggal, langsung Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanirrahim sampai waladdallin, baca surah terus saya sembahyang. Itu jangan sujud sahwi, itu kada perlu sujud sahwi.
Alasannya kenapa kada sujud sahwi? Karena dia masih belum melampaui kepada rukun yang berikutnya. Nah, tuh ini kada perlu sujud sahwi karena dia masih dalam keadaan berdiri, kada memasuki rukun yang berikutnya. Dan bila Fatihah ini tertinggal, kita ini sudah memasuki rukun setelah Fatihah. Setelah rukun Fatihah yaitu ruku, tertinggal Fatihah. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Keganangan Fatihah tertinggal. Nah, berarti ini kita sudah masuk kepada rukun setelah Fatihah. Ini bertambah nih sudah naranya Pak Ai. Bertambah sudah nih nih. Nah, bertambah rukun maksudnya. Lalu kita buliki. Nah, kita membuliki ini padahal ini sudah melampaui satu rukun dah ruku. Bulik kita berdiri. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Terus sembahyang dan ini nanti sujud sahwi. Sujud sahwi. Nah. Darah. Lalu pulang tak tinggal Fatihah. Nah, biasa tertinggal Fatihah rukun. Itu contohnya aja salah satu rukun. Tak tinggal Fatihah. Ingatnya ini di rakaat kedua. Nah, ini banget lagi ingatnya nih. Babi kita berdiri rakaat kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Hanya ini baca Fatihah. Rupanya di rakaat kedua tadi kada sing bacaan Al-Fatihah. Yakin kita sudah bahwa rakaat pertama kada Fatihah. Berarti sembahyang kita nilainya baru satu rakaat. Rakaat pertama nang kada sing Fatihah itu hukumnya adalah hangus. Hangus. Jadi nilai sembahyang kita baru satu rakaat. Kalau kita hendak tasyahud awal, tambah lagi serakaat, baru kita tasyahud awal. Sebelum salam, sujud sahwi. Nah. Jelas pula? Nah. Atau pulang misalnya, ketinggalan Fatihah. Di mana ketinggalan Fatihah misalnya? Cara aja lah. Di rakaat ketiga. Nah. Rakaat ketiga. Kada Fatihah, mahayal dia sembahyang sedin. Waktu tasyahud, ingat rakaat ketiga ini kada Fatihah. Sedangkan kita sudah at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Rasanya rakaat ketiga tadi kan sing Fatihah, sembahyang berhindip aja. Nah, sadar kita bahwa Fatihah tertinggal di rakaat ketiga. Maka kita posisi kita dalam keadaan tasyahud ini kada perlu menuntungkan tasyahudnya. Begitu kita ingat sadar Fatihah tertinggal di rakaat ketiga, langsung berdiri, tambah lagi serakaat. Kemudian baca Fatihah, duduk tasyahud akhir, kemudian membaca bacaan tasyahud akhir sebelum salam sujud sahwi. Nah, ini paling nyaman Pak menyimpulkannya. Jadi bila rukun tertinggal dan dia belum melampaui kepada rukun yang berikutnya, cukup dibuliki dan kada perlu sujud sahwi. Tapi bila rukun yang tertinggal melampaui atau melewati kepada rukun yang berikutnya, artinya memasuki kepada rukun yang berikutnya, maka buliki nang tertinggal kemudian sujud sahwi. Nah, jelas lah Pak? Jelas pula? Nah. Kalau sunat hayat nang tertinggal. Nah, ulang. Sunat hayat tertinggal. Sunat hayat itu apa? Kayak membaca a'udzubillah, sunat hayat. Membaca doa iftitah, sunat hayat. Membaca surah setelah Fatihah, sunat hayat. Membaca bacaan ruku, i'tidal, sujud, duduk di antara dua sujud, membaca salawat Ibrahimiyah, membaca doa setelah salawat Ibrahimiyah, nang kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim,
Nah itu sunat hayat. Membaca Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu, sunat hayat. Nah, bila tertinggal sunat hayat, nah, ini nah. Bila tertinggal sunat hayat, biarlah dia tertinggal, jangan dibuliki dan jangan sujud sahwi. Nah. Bila sunat hayat tertinggal, jangan dibuliki, jangan sujud sahwi. Misalnya sembahyang gitulah maghrib. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu akbar. Nah, subhanallah jemaahmu. Biar aja jangan dibuliki dan jangan sujud sahwi. Sujud sahwi pun membatalan sembahyang. Dibuliki bang, sudah rukuk, Allahu akbar, subhanallah, jumpa diri pulang, Bismillahirrahmanirrahim, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, batal sembahyang. Nah itu. Jadi bila sunat hayat tertinggal, dan ulangi, apa sunat hayat? Membaca a'udzubillah sunat hayat, membaca doa iftitah sunat hayat, membaca surah sesudah Fatihah sunat hayat, membaca bacaan ruku, bacaan i'tidal, bacaan sujud, membaca salawat Ibrahimiyah, membaca doa setelah salat Ibrahimiyah, itu sunat hayat. Tertinggal nang itu jangan dibuliki, jangan sujud sahwi. Bila dibuliki bahaya Pak. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Astagfirullah. Tertinggal dari kita. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wasubhan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Membuliki itu membatalkan sembahyang. Batal sembahyang. Bila sunat hayat tertinggal kita buliki, itu membatalkan sembahyang. Apalagi entah masuk sunat hayat, nak kayak sumbang hari raya takbir nang 7 itu nak. Takbir nang 7 di rakaat pertama, takbir nang 5 di rakaat kedua, itu juga sunat hayat. Bila tertinggal nang itu jangan dibuliki dan jangan sujud sahwi. Kalau itu pernah kejadian Rai. Kemudian dia 2 kali semeng nang Tuhan mengaras ikam jasiden. Bedanya semeng lawan nang lain tuh nang takbir 7 itu tahulah jasiden. Harus bahasa apa sembahyang. Bujur lah. Ya nang jelas 2 kali sembahyang dulu. Punya pahala keduanya gunul pun pahalanya. Punya pahala keduanya apalah. Sebenarnya sekali aja semeng itu. Nah, jadi bila tertinggal takbir nang 7, subhanallah jamaahmu. Kita sudah alhamdulillahirabbil alamin. Jangan dibuliki. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Membuliki itu batal sembahyang. Nah, jadi bila sunat hayat tertinggal jangan dibuliki, cukup tertinggal sudah dan jangan sujud sahwi. Sujud sahwi salah jawab pulang Pak. Nah itu bila sujud sahwi batal dia pulang, menambahi rukun itu, nambahi gerakan jadinya. Nah, dah boleh juga. Nah itu 3 poin itu. Nah, jadi bila sunat abad tertinggal, biarlah tertinggal, jangan dibuliki, cukup sujud sahwi. Bila rukun tertinggal, belum melampaui kepada rukun berikutnya, cukup membuliki saja, kada perlu sujud sahwi. Tapi bila rukun tertinggal, melampaui kepada rukun yang berikutnya, buliki dan sujud sahwi. Sunat hayat tertinggal, jangan dibuliki, jangan sujud sahwi. Nah, itu simpul deh Pak. Nah, yang baca kitabnya pulang. Mohon untuk menghabiskan waktu gitu. Nah, bacakan kitabnya di sini. Ar-rabi'. Nah, alasan yang keempat, iqa'u ruknin fi'liyin ma ihtimali ziyadah.
terjadinya rukun fi'li bersama ada kemungkinan balabihan. Nah, rukun fi'li nang balabihan. Suratuhu gambarannya ija syakka hal raka'a amla. Si dini ragu. Ruku kah tadi kadakah? Nah, ini ragu. Ragu. Beda tadi nang tatinggal. Tatinggal itu yakin. Ini ragu. Ija syakka apabila dia ragu. Hal raka'a amla. Apakah sidin ruku atau tidak? Fayajibu alaihi ayyarka'a ikhtiyatan. Maka wajib sidin untuk ruku ihtiyatan, untuk berhati-hati. Kita ragu apalagi bayang. Ragu lah. Tadi itu rasa ruku kah kadakah. Nah, maka wajib atas kita ruku ihtiyatan. Wa kadzalika idza syakka apabila seseorang itu ragu hal sajada amla. Ini bisa jawab ya ragu pe sujud nih. Allahu akbar sujud kita lah subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Allahu akbar. Tak duduk tasyahud akhir. Tadi pertama dia sujud kah kadakah? Ini duduk antara dua sujud kah? Langsung duduk tasyahud akhir kah? Atau tasyahud awal? Nah, ragu, maka bila ragu kembalilah kepada nang yakin. Nang mana nang yakin? Nang sakali tadi pang sujud, nang keduanya kada yakin. Hal sajada amla wa yajibu alaihi ayyasjuda. Wajib atasnya sujud ihtiyatan, untuk berhati-hati. Wa fin nihayatis shalah, pada ujung sembahyangnya yusannu lahu ayyasjuda lis-sahwi. Hendaklah dia sujud sahwi. Jelas lah? Jelas Pak? Nah, kita ragu. Sujud kah kata di nang pertama ini? Langsung duduk tasyahud akhir aja. Cuma ragu dipadakan kada sujud, dia rasa sujud, dipadakan sujud, rasa kada sujud. Dah munak itu sujudnya bilang Allahu akbar sujud. Nah, Allahu akbar baru tasyahud kita. Karena sebelum salam ujung sembahyang kita sunat melakukan sujud sahwi. Nah, masailun fi sujudi sahwi, masalah di dalam sujud sahwi. Syakka fi adadi raka'atin, ragu di dalam bilangan rakaat. Idza syakka fi adadi raka'atin, apabila dia ragu di dalam bilangan rakaat. Akhadha bi yaqinihi wa huwal aqal, ambil nang yakinnya yaitu nang sedikit. Akhadha bi yaqinihi wal aqallu, yaitu ambil nang sedikit itulah nang yakinnya, wujuban itu wajib. Fa idza syaqqa fi salati rubaiyatin, apabila sidin ragu di dalam sembahyang nang 4 rakaat, hal shalla arba'an am salasan, apakah sudah sembahyang ni 4 rakaat kah atau 3 kah? Ini ragu. Fa yajib ya'khudhu bi nafsihi, maka ya'khudhu bi yaqinihi, maka hendaklah dia mengambil dengan yakinnya. Wa huwa salasu raka'atin, yaitu nang yakinnya 3 rakaat, 3 4 3 4 mu 3 ini nyata dia 4 aku bingung. Nah berarti 4 nang bingung, 4 nang ragu, ambil nang 3 tambah lagi serakaat. Nah, wa ya'ti bi raka'atin, datangkan serakaat, wa yasjudu lis-sahwi, kemudian sujud sahwi. Illa idza khalafahul ma'mum, kecuali makmum menyalahinya. Wa ballaghu adada tawatur, kemudian makmum ini menyampaikan jumlah bilangan rakaat nang memastikan kebenarannya, tawatur narannya. Fayakhudhu biqaulihim, ambil perkataan makmum. Wa kadza bi fi'lihi, begitu dengan perbuatannya. Inda Ibni Hajar, menurut Ibnu Hajar, khilafan liramli, berbeda pendapatnya dengan Imam Ramli. Nah, jadi kalau menurut Ibnu Hajar misalnya 3 4 3 4, ada makmum misalnya nang kayak apakah makmum memberikan bahasa isyarat dan memadakan 4, dan ini meyakinkan 4, ambil nang 4 itu walaupun makmum tadi ragu dengan nang 4 itu. Nah, ini menurut pendapat daripada Ibnu Hajar. Tapi kalau pendapat Imam Ramli tetap nang mana yakinnya imam dulu diutamakan. Kecuali jelas mana imam yakin, hanya dia melakukan dengan keyakinannya. Nah, itu.
Tapi kalau sembahyang kayak 45, tuh kada ragu lagi itu ternyata 4 sudah. 5 ragu, jangan digawe nang 5 itu, ditambahi bisa 6 pian itu. 45, ambil nang 4, berarti yakin sudah. Jangan ditambahi lagi, nyenang ragu itu 3, 4. Nah itu, mun 45, mun 4 dia tabang jadi maniku ragu, ditambahi lah. Itu kada pintar sembahyang itu baik. Toh haji mulai kerja 4, ragu 5, nyata jadi diambil. Lau tara asyakku fi adad raka'atin. Kalau tiba-tiba timbul ragu, nah tiba-tiba timbul ragu di dalam jumlah bilangan rakaat, summa zala syak, limbah itu hilang ragu tadi itu. Famal hukmu, apa hukumnya? Wa hal yasjudu lisahwi amla, apakah dia sujud sahwi atau tidak? Kitab silud di sini ada rinciannya. Nah, tarotan kadang-kadang yatra'u syak, datang tiba-tiba ragu. Wa yajulu qabla salam, tapi ragu ini hilang sebelum salam. Nah, ragu baik, ragu. Sakanya sebelum salam timbul yakin, hilang ragu nih, hanya bisa gitu dia baik. Ya julu kayak orang sembahyangnya tuh hendak mana buang angin, 2 rakaat sembahyang hilang anginnya. Nah ini kada ragu lagi nih, nyata keluar tunggal dikitan anginnya nih tuh. Itu kada kau sahwi pakai, amanah itu susah sahwi ya bisa ya. Ada kawan itu, nyata mana hendak buang angin, 5 ruku 2 kali hilang, itu bisa tunggal dikitan keluarnya nih tuh. Itu kada kau sahwi itu pakai. Kenapa tekan tuh sujud sahwi? Dah. Nah kayak orang sembahyang tuh di ruangan menyerongan aja timbul bau kantut. Di sini kata aku bekantut, asal bekantut dah, coba bau kantut. Ya apa lagi pada seorang. Cari hantu sama kantut, hantu dan disalahkan tersian ya hantu aku salah apa kada, hantu disalahkan. Nah ini kita nih ragu baik, sakanya hilang ragu tuh sebelum salam. Ijazala syak, apabila hilang syak, ba'dal ityani, setelah mendatangkan bilangan rakaatnya, maksudnya lama-lama mendatangkan nang ragu tadi, bima yuhtamalu, dengan apa yang memungkinkan annahu zaidun, bahwa inya itu berlebihan, wa yasjudu lisahwi, maka sujud sahwi. Inilah contohnya. Fikih ini gambarannya yang itu, nah kadang-kadang kakak-kakak kada paham menggambarkannya itu baik. Nah suratuhu, nah gambarannya syakka fi ada di rakaatin. Ini kan masalah gini, Yasidin ulun ini zala syak, hilang ragunya tuh Yasidin limbah didatangkan nang meragukan tadi itu sakalinya berlebihan. Nang kayak apa? Nah, gambarannya syakka fi ada di rakaatin, ragu di dalam jumlah bilangan rakaat. Rakaat salati rubaiyah. Sidin ragu di dalam jumlah bilangan rakaat salat yang 4. Ragu. Karena ragu 34. Nah, kan sikapnya paling bujur, zada rakaatan, tambahi dia salat rakaat. Ihtiyatan, untuk hati-hati. Nah, summa tabayyana lahu anna khamisah, limba ditambahi iya panjang. Nang raga tadi hilang, kalau di 5 sekalinya tadi itu sudah tasawuf akhir tadi. Tadi itu sudah 4 rakaat. Waktu nang apa misalnya lah, waktu kusumbayang keingatan ini, nah ini 4 rakaat. 5 ditambahi hanya sadar 4 sudah, berarti tambahi jadi 5. Nah, karena gara-gara menambahi baru sadar tak 5 rakaat. Wa huwa fi tasyahhudil akhir. Sedangkan sidin sudah duduk tasyahud akhir, nang kayak apa? Tatambahi sudah tadi kan ragu 34. Kita ragu semai 34. Karena nang tadi sikap kita ambil nang 3, tambahi serakat ihtiyatan. 5 ditambahi tasyahud akhir membaca at-tahiyatul mubarak. Dasar 5 sembahyang di sekalinya. Tambahi dasar berlebihan ini. Nang kayak apa caranya ini? Tetap aja usahakan sembahyang. Fahuna yasjudu lisahwi.
hendaklah sidin sujud sahwi. Dengan sujud sahwi itulah menyempurnakan nang berlebihan tadi itu. Nah, kada apa tak kalimat. Cuma mun sorongan kada apa panglah munnya berjamaah nang camuh pae. Iya pangjai makmum ne imam lalu aja tak imam nan disalahkan. Coba seorang jadi imam tahu situ. Kan itu. Cuma kita sudah paham ini seberatan baik kejadian-kejadian sembahyang itu tenang aja lagi kada tapi camuh lagi kada tapi ribut gitu nya. Mun awal-awal tuh ribut biar odong-odong mau dipandirakan orang. Imam ini aku tagur di sini ini. Wah iya benar terbaik dah. Nah, itu udah nyamunnya sudah kita tahu ilmunya ini kada tapi ribut lagi Pak. Nyenang ribut tuh nang kada tahu gitu nah. Munang tahu ada bapaknya. Nah, nang kedua pulang iza zala syakku apabila hilang ragu qoblal ityan. Tadi kan hilang ragu 5 ditambah syarakat, hilang ragu jelas sekalinya 5. Nah, ini sebaliknya. Zala syakku hilangnya ragu qoblal ityan sebelum ditambahi rakaat. Bima yuhtamalu annahu zaidun bahwasanya itu ada kemungkinan berlebih. Fala yasjudu lisahwi. Kada perlu sujud sahwi. Kita ragu telah 3 4 3 4. Sakanya mulai 3 naik ke 4 bagamat madat kita 3 4 3 4. Nah, ragu di sini. Lalu kita setelah naik ke 4 ini bujur aja rasanya sudah 3. Nah, ini adanya ragu di 4 cuma hilang ragunya itu sebelum kita menambah kepada rakaat berikutnya kada perlu sujud sahwi. Cukup dengan kita hilangnya ragunya itu sudah cukup. Suratuhu syakka fi adad raka'atin salatin rubaiyah wa huwa fi raka'atis salisah hal hiya ar-raka'atus salisah am ar-rabi'ah. Itu sudah terangkan itu sudah apa ini. Nang kedua pulang wataratan yatra usyak ba'da salam. Nah, sekarang nih timbulnya ragu 5 salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Ragu. Sudah salam hanya ragu. Nah, ini kan ada ragu di dalam salam, ada ragu di luar salam. Di sini wataratan yatra usyak ba'da salam. Kadang-kadang datangnya ragu ini sesudah salam. Fala yadul itu kada membahayakan di anna zahir mudhiyus shalah karena sejatinya sudah terlaksana sembahyang ala sihhati atas sah illa idza syakka fi niyyah aw takbiratil ihram aw tahara kecuali ini bisa kita ragu pe sembahyang cuma 5 salam gini, kita sembahyang nolak biasa sembahyang biasa. Mbak, assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Tadi kepalah 4 kali mana aku ragu-ragu juga. Nah, tapi sudah salam dah kada apa-apa itu. Itu aja masalah lagi baik. Sudah salam aja masalah. Nah itu. Nah, kecuali nang kada boleh ragu. Ini nang kada boleh. Ini bila ragu ini mau kada mau ini baik. Ini nih. Bila ragu ini sesudah datang salam. Nah, ilahnya ada pengecualian. Illa idza syakka fi niyyati kecuali si ragu dan tadi ku sembahyang tadi 5 salam pandai di dalam umur berniat kada zuhur tadi itu. Rasanya datang Allahu Akbar ya kasih niatan. Nah, ragu sidin. Kada kau meyakinkan dengan keraguan sidin ini tentang berniat kada makanan demikian wajib sembahyang diulang. Kada kau sujud sahwi baik. Bila sudah niat lagu kada kau sujud sahwi wajib diulang. Nang kedua takbiratul ihram. Lagu tadi takbiratul ihram kada. Nah, rasanya kada takbir langsung baca berfitah aja. Bila ragu takbiratul ihram wajib langsung bahasa sembahyang. Itu kada kau sahwi. Awit tohara ragu justru. Tadi rasa wudu rasa kada sembahyang nih. Nah, sama juga tuh Pak. Ragu wudu kada ambil nang yakin nang kada wudu. Maka sembahyang wajib diulang. Nah, ini nang kada dapat dilakukan faltazamahu hadatus shalah min jadid maka hendaklah sidin mengulang sembahyang nang hanya pulang
Jadi 3 nang kada kau di ini pala nang kada kau ragu. Takbiratul ihram, niat, lawan bersuci, maksudnya berwudu. Kalau mun ragu bakantut kada, kantut bapak. Artinya orang ini berwudu sembahyang, meragu bakantut nang kahadanya benar ay. Tadi bakantut lah kada karena sebatal rasa kada wudu. Rasa kada batal, itu kada bapak. Nah, tapi bila ini selama batal, jadwal bayi tidak boleh apabila melakukan ya tadi lupa sudah berdiri. Nah, ini keterangannya daripada nanti kesakan tentang 3 poin deh. Ini keterangannya soalnya dukung benar itu nama tuntuna. Idza nasyata syahwat dan kalam yang dibalik dari mulut tinggal sawal Allah subhanallah jamaah. Ingat dia duduk tegur orang atau kata bapak. Atau kalau sudah berdiri bisa hukumnya itu ada banyak mungkin ada hukumnya mungkin ada hukumnya. Namun kita sudah tahu nanti ini tidak boleh kembali duduk atau berdiri karena sahabat saja karena sebelum salam sujud sahwi. Wa amman nisbatu lisujudi sahwi fa in ada fahwa lil qiyamu aqrab minhu lisujud. Adapun binisbah sahwi apabila maka jika dia kembali dia dekat kepada daripada berduduk fayasjudu lisahwi duduk untuk sujud sahwi. Wa amma idza ada wa huwa lil julusi aqrab minhu lil qiyam. Adapun apabila dia mengulang sedangkan dia wa huwa lisujudi aqrab lil qiyam. Dia dudukin wa lil julus dia dudukin lebih dekat daripada berdiri au sawa sama-sama fala yasjud jangan sujud. Hukum tarkil qunut ini sudah ulang-ulangannya tadi. Nah, ini sudah apa? Hukum meninggalkan qunut tadi. Berapa kita baca? Kahukmi tasyahudul awal. Hukumnya sama seperti meninggalkan tasyahud awal. Falau nasiya qunut kalau dia ingat qunut wa ada ilaihi kembali ini pada wajib setelah ini meletakkan jidatnya ini di lantai wa baqiyati sujud dan sisa daripada anggota sujud batal sembahyangnya. Pokoknya kesimpulannya bila qunut sudah duduk itu jangan berdiri lagi langsung akan aja sujud jangan bila batal sembahyang. Nah sekarang hukum sujud sahwi lil makmum. Nah ini hukum sujud sahwi bagi sedikit lagi pena. Hukum sujud sahwi lil makmum. Jil makmumi ayyutaba imamahu fi sujudi sahwi. Wajib atas makmum pati imam dalam wajib. Jangan sampai kita kada sujud. Wajib makmum di sahwi nabi bila ada imam. Sini segini. Ya apa ya makmum nang kada ingat. Namun misalnya pertama oh tahatul maraqatus thayyibat imam. Wa inna ma yasaha imamahu wa hanya sujud apabila imam yang kada sujud. Supaya jangan disebutkan Namun disebutkan 3.4 itu paling meningginya. Kemudian saja nang alam. Ini saja. Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam.